Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani ve ehdi kalbi ve ahlul sahimete sadri. Amma ba'd. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, muhterem musulmanlar! Bu aftaki vaazımızda künümizge uyğun bir mevzu sayladıq. Bu da qış mevsimi, tışarıda hava, bizim Qırımımıznıñ havası da pek belli olmay, de sıcaq ola, de suvuq ola. Dedik ki, biz musulman din qardaşlarımıznı bu mevzuda biraz bilgilendireyik, kene de bu aqlımızdan, ziyinlerimizden keçireyik, sağlığımıznıñ ne qadar emiyetli olğanını sizlernen bugün paylaşmağa areket etecekmiz, inşallah. Elbette ki, Allahu Teala bizlerge bir vücut vergendir, ömür bahşış etkendir. Bizim hayatımız birinciden bizge bir bahşıştır. Qullanğanımız her mal-mülk bizim içün bir bahşıştır Allahtan. Verilgen sağlıq de Allahtan verilgen bir bahşıştır. İşte, Allahu Tealâdan bizler alğanımız er nimetke nasıl saip çıqmaq kerek olsaq, elbette ki, Allah tarafından verilgen sağlıqqa da o qadar emiyet berip, onıñ aqqını vermek kerekmiz. Çünki vücut sağlığı müimdir, emanettir. Çünki bu verilgen vücut Allahqa aittir. İnsan hem ruhu bar, em vücudı bar. Eki tane sostavlâyuşiyası bar. Doğrumı? Em ruh olaraq bizler ruh sağlığına diqqat etişimiz kerektir, hem de maddiy taraftan bizler öz sağlığımızğa diqqat etişimiz kerektir. Meselâ, insan aldana, çünki zayıf yaratılğan bir varlıq, unutqan bir varlıq, bunı er vaqıt aytamız, diqqat etmey. Avalar qızdı, birden epimiz ceketlerimizi çıqardıq, başımız yalanbaş, tışarılarda yüremiz. Amma o arada esken rüzgâr bizni hasta ete. Ondan soñ bizler barıp ilâc alamız tedaviylenmek içün. Elbette ki, hasta olmamaq mümkün degil. İllâ ki insan bir yerde hasta ola. Şimdi diqqat etilecek husus şudur. Bazı fikirler bar ki, hastalıq da Allahtan, şifası da Allahtan. Doğrumı? Doğrudır. Peyğamberimiz ayta, Allahu Teala bir hastalıqnı yibergen olsa, onıñ şifasını da yibergendir, dey. Yalıñız, bizler musulmanlar olaraq sebeplerge sarılmaq kerekmiz. Şöyle bir misal ketirmege isteyim. Bir bala üstüne sıcaq suv töküp yanğan vucudı. Yanındakiler, soy-sop aqrabası, o Allahnıñ bir qaderidir. Oturıp başında Quran oquylar. Şimdi, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, doğru, dey ki, sizge şifa olaraq bal ve Quran yeter degen. Amma, farqlı hastalıqlar bar. Meselâ, bu da adamnı hasta etti. Vücudı yandı balanıñ. Sen Quranıñı oqu. Amma bu balanı doqturğa da alıp ket. Şimdi, yoq, Allahu Taalânıñ taqdirinen bu bala yanğan olsa o yerde, demek ki, şifası da Allahtan, biz oturıp onıñ başında Quran oquymız. Bu yerde diqqat etilmesi kerek olğan şey, Sebeplerge sarılmaq mecburmız. Eger hastalıqnı vergen olsa Allah, onıñ ilâcını da oña köre yaratqandır Allah, çaresini de yaratqandır. Bizler ne deymiz er zaman? Devemizni başta bağlaymız, ondan soñ Allahqa dua etemiz, o deve qaçmasın dep. Bu yerde de mesele aynı. Elbette, Quranımızı da oquycaqmız. Çünki, Ve nunezzilu minel Qurani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin, dep buyura Allah Quranda. Biz Qurannı müminlerge, iman etken insanlarğa, musulmanlarğa bir rahmet ve bir şifa olıp yolladıq. Elbette ki, Quran oquycaqmız. Amma bundan da ğayrı, dohturğa da barmaq kerekmiz. O ilâclarnı almaq kerekmiz, tedaviylenmek kerekmiz. Meselâ, başqalarına, bazı hastalıqlar bar, başqalarına bulaşması, İşte bizge bağlı. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey, Eger veba hastalığı, rusçası çuma dep bilgenimiz hastalıq, bu hastalıq bir yerde peyda olsa, siz de onı eşitseñiz, anda barmañız, dey Peyğamberimiz. Barmañız, çünki siziñ de hasta olmañız, hasta olmañıznıñ ihtimalı yüksek, hasta olursıñız. Öz vucudıñızğa, öz sağlığıñızğa diqqat etiñiz manasında. Eger de eger o hastalıq sizde çıqqan olsa, dey Peyğamberimiz, o zaman tışarığa çıqmañız, başqa yerge barmañız. Musulman qardaşlarıñıza ve insanlıqqa umumiy bir şekilde zarar bergen olursıñız. Yani, bu hadislerden bizler añlaymız ki, insannıñ sağlığı em özüniñ, em din qardaşlarınıñ sağlığı ne qadar emiyetli olğanını bizge Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, anıqlap bere. İnsan şöyle dememek kerektir, Bu vucut maña bahşış etildi Allahtan. Menimdir. Men ne istesem, onı yaparım. Yañlıştır. O saña verilgen bir emanettir Allahtan. Sen onı qullanmaq içün, amma kerekli kibi qullanmaq içün Allahu Teala saña onı berdi. Ve sen onı kerekli kibi qullansañ, Allah'ın razılığını qazanğan olursıñ. Yoqsa, özüñizni telükege atmañız, dey Allah Quranda. Özüñizni telükege, yani böyle opasnostke atmañız. Allahu Teala bizge bunı Quran-ı Kerimde ayta. Meselâ, insannı hasta etken şeyler nedir? Aram şeyler, yasaq etilgen şeyler, Maddiy ve maneviy hasta yapa insan. Sigaret çekmek. Ya bu bir insanlıqnıñ bir belâsıdır aslında. Baqasıñ, yaş balaçıqlar endi mektepte bile nasvay atalar endi, nasvay. Nasvay çekeler ya. Bu insannıñ aşqazanını Bütün vücudını mahv eter, perişan eter. Aramlıq ise aramlıqtır. İnsan farqlı uyuştırıcı narkotiklerge de muracaat ete, olarnı da qullana. Öz miyini quruta. Öz sağlığını telükege ata işte. Allahu Teala atmañız dey telükege, insan da telükege ata. İşte, bizler musulmanlar olaraq buña ayrıca bir farqlı bir nazarnen baqmaq kerekmiz. Yani, Peyğamberimiz dey, tedaviyleniñiz. Eger hastalıqqa oğrağan olsañız, tedaviyleniñiz. Dohturğa barıñız, onıñ ilâcını alıñız. Amma haram şeylernen tedaviylenmeñiz, dep buyura Ebu Davudda keçe hadis-i şerif. Haram şeylernen tedaviy olmañız. Elbette ki, insan başta bir elâl olğan şeylerni saylar, elâl şeylernen tedaviylenir, amma. İnsannıñ hayatı müimdir. Hayatta qalması, sağlığı müimdir. Çünki insan öyle bir varlıq ki, başqa insanlarğa da faydası toqunğan bir insandır, bir varlıqtır. Onıñ içün onıñ hayatta qalması, sağlıqlı bir hayat yaşaması güzeldir ve tedaviylenmesi kerektir elâl yoldan. Eger de eger Hastalıq pek ciddiy ise, pek ciddiy. Meselâ, bazı halqımıznıñ içinde bilemiz, nastoykalar bar, safora, meselâ, nastoykası bar, o da spirtnen yapılğan şey, meselâ. Başqa, başqa tedaviyler bar. Eñ soñ, bütün şeylerni eger bizler sınap baqıp, Eger fayda vermey olsa, olarğa muracaat etmek de mümkündür, alimler buña ruhset bereler. Şimdi hastalıq maddiy ve maneviy dedik. Yani göñlüni hasta etken insannıñ maddiy hastalıqlarıdır. Şimdi hastalıq qaydan kelir? Birinciden, bizim dinimizniñ temeli olğan temizlik. Temizlik olmağan yerde sağlıq olmaz. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm ne dey? En-nezâfetu et-tuhuru şetrul iman. Yani imanımıznıñ yarısıdır. Temizlik. Boşuna aytılmağan işte bu sözler. Temizlik olğan yerde sağlıq olur. Biz er daim temiz, pak olmaq kerekmiz. Yürgen yerlerimiz de temiz olmaq kerek, maneviy boyutta. Varğanımız, ziyaret etkenimiz yerler, munasebette olğanımız insanlar da temiz, pak olğanı vaqıt bizim de göñüllerimiz temiz, pak olur. Gusul abdest. Men eminim, atta bilem men, çünki menim qarşımda oturğan kelin-kiyevler çoq ola. Men bunıñ tecrübesini ettim. Men kördim. Ağız dolusı aytmağa aqqım bar. Gusul abdestiniñ ne olğanını bilmey insanlar. Gusul abdest bir temizliktir. Fe in kuntum cunuben fettahharu. Sizler cunup alıñızda ise, olğanıñızda temizleniñiz, dey Allah. Temiz oluñız, pak oluñız. Çünki insanı qorçalağan melekler bar. Sen cenabet yüresiñ, melekler seniñ etrafından qaçtı, yoqlar, seni qorçalamaylar. E, seniñ, elbette ki, farqlı-farqlı hastalıqlarğa oğramañ ihtimalı daa yüksektir. Soñundan, insanlar böyle camige keleler, mollanıñ yanına keleler, imamın yanına keleler. E, bizim işte, biz ruhumız raat degil, bizni oquñız, deyler. Olmay, ketmey, bizim işlerimiz yürmey, bir şey oldı, şu, bu, tarlıq bar, tar sıqamız, bir şey ola. Yahşı, oqurmız. Elhamdülilâ, Peyğamberimiz dey, Quran şifadır. Allahu Teala dey, biz Qurannı şifa olıp yolladıq, oqurmız. Elhamdülilâ. Amma, amma bu şeylerge diqqat etmese insanlar, maneviy hastalıqlarğa da yol açqan olurlar. Abdest almaq insanğa temizlik ketirir. İşte, bular episi bir-birine bağlı olğan mevzular. Sağlığımıznen, sağlıq mevzusınen bağlı olğan şeyler. Suv temizleyicidir, insannı pak eter. Ondan da ğayrı, işte, aytqanımız kibi, yaşantımız, yaşayışımız hep duanen, em hem namaznen keçkeni vaqıt, em abdestli keçkeni vaqıt, bizler em maddiy, em maneviy ceetten temiz olıp yaşaymız, sağlıqlı bir ömür keçiremiz, işte. Bular pek müimdir. Bular pek müimdir. Onıñ içün ana-babalarğa büyük bir vazife tüşe bu mevzuda. Şimdi İbraim aleyhisselâm zamanında işte putlarnı mısqıllap. Ana-babalarına, o yerdeki toplumğa dey, Siz kimge inanasıñız? Olar da dey, Biz mına putlarğa inanamız. Men de, dey, tek bir Allahqa inanam. Ve men hasta olğanımda meni tedaviylegen, maña şifa bergen Odur. Menim ihtiyacım olğanda maña yardım etken Odur. Dep, Quran-ı Kerimde sağlıqnen bağlı İbraim aleyhisselâm da bu toplumğa, bu pislik içinde batqan o toplumğa, putperest, putlarğa tabınğan insanlarğa da böyle bir misal çıqa ögümizge, böyle bir cevap bere. Men hasta olğanımda Allahu Teala meni tedaviyler, dey. Yani, bizler bilemiz ki, Peyğamber Efendimizniñ aleyhissalâtu vesselâmnıñ kene de temizlikke qaytacam aytqan sözü bar. Eger de eger siziñ eviñizniñ yanında, dey Peyğamber, özen aqsa ve siz o özende, o ırmaqta Künde beş kere yuvunsañız, siziñ üstüñizde kir qalırmı? Sahabiler deyler ki, yoq. Ter-temiz, pak olursıñ, künde beş kere dalıp yuvunsañ. İşte Peyğamberimiz dey, künde beş vaqıt abdest alğan adam aynı şekilde temiz-pak olur. Bizim hasta olmamamız içün bular büyük bir tavsiyelerdir. Sağlığımızğa diqqat eteyik, öz hayatımıznı, sağlığımızğı, sağlığımıznı telükege atmayıq, çünki bu bizim elimizde. Biz emanet olıp qullanğanımız içün bu vucudımıznı, o bizim elimizde. Vaqtında şapka kiyip çıqmaq tışarğa ve ya bir ceket kiyip çıqmaq bir yerge, o bizim elimizde. Buña diqqat etip yaşayıq inşallah. Allahu Teala nıñ emirlerini ve yasaqlarını yerine ketirmek içün de daa sağlam, daa küçlü olmamız bizim işimizge yaraycaq, bizim faydamızğa olacaq. Hastalıqlardan arınmanıñ farqlı tavsiyeleri bardır Peyğamberimizniñ hadislerinde. Meselâ, eñ yahşı tedaviy, dey Peyğamberimiz, çoqumız bilemiz, qist el-hindi degen bir ilâc bar. Ve, meselâ, Peyğamberimiz hasta olğanda qan cibere edi. Hacamat dep bilgenimiz şey. İnsanıñ sağlığına, vucudına bir faydası vardır, em büyüktir. Em de büyüktir. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bizlerge oraza tutuñız, sağlıqlı oluñız dey. İnsanıñ içini temizlegen bir ibadettir. Onıñ içün bizler bu Peyğamberimizniñ vergen nasiatlarına qulaq salıp, inşallah öz sağlıqlarımızğa da diqqat eteyik, sağlıqlı olayıq, sağlıqlı bir hayat, ömür keçireyik ve Allahu Taalânıñ razılığına qavuşayıq ve ibadetlerini daha da güzel, daha da sağlam yapmağa imkânımız olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.